যেহেতু আজকে প্রচুর রোদ, গরম, আমরা আমাদের প্রোগ্রাম দীর্ঘায়িত কর Bo party ni yakar phaimani tini. Ang o BJP party ni yakar phaimani. Tamo naharmung no tini Tipra Motha ni tamo naharmung, tamo samung bwthaino hamjagwi tini o party o yapri bari phaimani. O party ni hamkrai ni bagwi chini bubagra bo mane aswk mane sakai kam khai tongmani ba, hingke chwng bubagra ba chwng Tiprasa ni Tiprasa no chubaimani no chubai khe mane thansa wngwi chwng chini je manthai no chwng bai khe manai, aboni bagwi chwng thansa wng khai chwng yapri. Tini bwswk voter phaikha norokni, tini o joining o? O joining o chini voter 92 ni above ni bisi, tai bisi phaikha, o chwng 92 ni ang. Tini khoroksa nwng joining rwmani bisingtwi 48 Karamchorani MLA ni kam bwthai rok le bo bahai nugwi hamjakmung wngwi tini phai? MLA ni bubagra ni samung no naiwi chini MLA kam khaimani bagwi chini MLA belai no hamya ma rio, hwnkhe o kaham no chwng thansa ni mari no twi chini MLA sak kam khaimani jaga no MLA no hamjakni chwng hwnkhe chwng no chini bubagra hai chwng. Norok tini bo thaio joining khlai tong? Bo jaga o tini joining najagwi tong? Kortichora VC under ni hoite kere oro 7 number. Khung bwswk nukhung tei bwswk voter yakarwi tini Tipra Motha o bana rom phaikha? Tini oro Murachora o 25 families ni 93 voters bubagrani saklomo phaiwi bini yapri sena hwnwi tini oro phaiwi join khaimani. Sir, hwnkhe chwng nugwi mano nwng kwbangma thai thaino khwtwng bangna thang thani nini hamjakmung, samung khlaimano nugwi kwbangma lukurok nwng bai omo hai khe kwrwngwi joining khlai phio, abono twi le lukurokno tamo kok tongnai, tei tamo response tongnai nini? Lukurokni thani ani to abono khwtwng manai hwnwi party join ta khaidi. Nini bwsani bobishyot, nini future generation ni bagwi se lama kaham o himdi. Chini bagwi sabo khorang tisai tong hwnkhe bubagra. Chwng nai naidi kwbangma leader tamsa chini omuk leader ni imang, omuk leader ni imang, bubagra ni imang tamo? Bubagra ni imang to Tiprasa dophani thinang ni bagwi se. A thinang ni bagwi lama yapri kaham himlaina bagwi loge rwthwng, abono ani message.